Hari ini Said di terapi ya. Terapi THT-nya kayak gini tuh. Kayak gini nih. Gini. Enak ya. Coba ininya sekali lagi liatin. Nih, lihat nih terapinya itu cukup dengan tekanan ke dalam sedikit seperti ini nih. Ini terasa menggigit tapi langsung enak. Alhamdulillah nggak nangis, berarti enak ya. Enak aku ya. Tuh ada merahnya juga, merah di permukaan aja tuh, merahnya di permukaan tuh. Itu merahnya kayak gini aja di permukaan tuh. Nah tinggal nanti kalaupun ini di paha mak. Cuman karena ini habis disuntik ya, sama nanti paha juga kak, kayak gini teh. Sama. Pahana disuntiknya di belah mana? Itu ada bekasnya lihat tuh. Oh di sini, di sininya. Pinggirnya sudah sini. Nih pinggirnya gini. Kalau paha sebenarnya satu arah aja, bisa ke bawah bisa ke atas. Ini nih lihat tuh. Tuh awas ya. Ini sakit ini. Ini. Di sini. Oh iya, berarti ini nih, lihat di pinggir sini nih terapinya nih. Sini nih. Hit, gini. Nah, ini. Udah ini aja sembuh. Ini kalau lagi peluk kan masuk angin tuh 3, 1 peluk, 2 mencret, 3 adalah influenza. Tuh. Ini gini Di aja. mana? Tik. Ini udah gini aja udah cukup. Alhamdulillah nggak nangis. Kelihatan sederhana tapi emang ini teh kena deh. Terapi ini teh. Tuh kan merahnya tuh merah kumaha gitu kan, beda kan? Tuh merahnya tuh merah kayak pori-pori gitu kecil aja menata bukan merah kerok gitu. Merah teh merah weh. Merah nanti merah weh. Iya, teh tadinya kan kebot teh putih gitu nya. Aku ke sini, nih ke betis. Ada gede. Gini, udah gini aja sembuh ya. Tuh kan dilepetin udah nanti bobotnya tibra, pulnya sembuh. Udah. Terima kasih. Dadah. Ada kemiripan dengan kakeknya. Nah udah enak, kita di baju dulu. Anak-anak, aku diapain? Tuh, lagi baju. Aku habis dipijit sama kakek. Udah ceria lagi. Ceria lagi. Cium ah. Hore.